Καλησπέρα, ακούμε. Ναι. Καλησπέρα, λοιπόν. Σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωση που κάνουμε σήμερα. Ένα συντονισμός, ας πούμε, από συλλογικότητες αντιρατσιστικές που έχουμε βρεθεί τον τελευταίο καιρό μαζί. Είχαμε κάνει και μια ακόμα εκδήλωση στα τέλη Ιουλίου στο στέκι μεταναστών. Ο τίτλος της εκδήλωσης τότε ήταν «Πόλεμος στη μετανάστευση, πόλεμος στην κοινωνία». Είχε βγει και από εκεί κάποιο υλικό και μέσω του Omnia TV που και σήμερα θα καλύψει με μετάδοση τη σημερινή εκδήλωση. Και σήμερα είναι λίγο σαν συνέχιση αυτής της πρώτης εκδήλωσης. Θέλουμε να το πάμε λίγο ένα βήμα παραπέρα. Ο τίτλος που έχουμε επιλέξει για σήμερα είναι «Η κλιμάκωση του πολέμου κατά της μετανάστευσης, πώς να οργανωθούμε». Θα υπάρχουν διάφορες τοποθετήσεις στην αρχή. Θα πούμε λίγο τώρα ποιες θα είναι αυτές και μετά θα υπάρξει μια ανοιχτή συζήτηση όπου όποιος θέλει μπορεί να τοποθετηθεί, είτε να υπάρξουν ερωτήσεις, είτε να γνώμες, συζήτηση ανοιχτά κτλ. Για τις τοποθετήσεις θα ξεκινήσουμε πρώτα με μια εισαγωγή, ας πούμε, σχετικά με τον νέο νόμο και γενικότερα την όξυνση του πολέμου κατά των μεταναστών που θα γίνει από τον αντιρατσιστικό συντονισμό που έχουμε δημιουργήσει σαν συλλογικότητες. Μετά θα μιλήσουν κάποια κινήματα αλληλεγγύης γύρω από την ποινικοποίηση, τις δίκες δηλαδή που γίνονται για διακίνηση και με κάποια, ας πούμε, αναφορά έξτρα και στην Κρήτη και στην κατάσταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Θα γίνουν στη συνέχεια κάποιες τοποθετήσεις από camps, ώστε να ακουστούν φωνές από camps και κέντρα κράτησης, είτε από ίδιους και τις ίδιες μετανάστες που ζουν εκεί πέρα, είτε σαν, ας πούμε, ανταπόκριση που θα έρθει από αλληλέγγυα άτομα. Στη συνέχεια θα τοποθετηθούν από την κοινότητα του Κονγκό και από την κατάληψη προσφύγων και μεταναστών Νοταρά για να μας πούνε για αγώνες και δράσεις που κάνουν οι ίδιοι και οι ίδιες. Και στο τέλος θα είναι, όπως είπαμε, η ανοιχτή συζήτηση που μπορεί να τοποθετηθεί ο καθένας. Θα υπάρξει όχι διάλειμμα, αλλά μια αλλαγή τότε και θα πούμε ότι ξεκινάει η συζήτηση. Πριν ξεκινήσουμε, να πούμε ότι υπάρχουν κάποια υλικά. Στο μικρό τραπεζάκι υπάρχει η αρχική τοποθέτηση που θα γίνει εισαγωγικά από τον αντιρατσιστικό συντονισμό. Υπάρχει κείμενο στα ελληνικά και στα αγγλικά. Και στο δίπλο τραπέζι και υπάρχουν υλικά από τις συλλογικότητες που συνδιοργανώνουμε την εκδήλωση. Να αναφέρω και τα ονόματά τους. Είναι η συνέλευση ενάντια στα κέντρα κράτησης, η συνέλευση Solidarity of Migrants, καθώς και η ομάδα εργασίας για τα camps Κοινός Αγώνας, η συνέλευση Σουδανών και αλληλεγγύης για το Σουδάν Ματάρης και η ανοιχτή συνέλευση ενάντια στα pushbacks και τη συνοριακή βία. Όλες αυτές οι συνελεύσεις και οι ομάδες έχουν κάποια υλικά τους στο τραπεζάκι με ελεύθερη συνεισφορά. Και τελευταίο πράγμα πριν ξεκινήσω και δώσω το λόγο λίγο να πούμε και για τις μεταφράσεις. Υπάρχει και μπαρ οικονομικής ενίσχυσης, είτε με χυμούς, είτε με νερά και στη συνέχεια και με μπύρες. Τα λεφτά από αυτά, ό,τι βγει σαν κέρδος από αυτά, θα πάει για δίκες διακίνησης που γίνονται, γιατί χρειάζονται πολλά λεφτά και προσπαθούμε να μαζέψουμε γι' αυτά. Ναι. Όταν χρειάζεται μετάφραση, θα έχουμε πάνω εκεί στη γωνία μετάφραση αραβικά. We have English translation here in the corner if someone needs. Et on a la traduction française là, ouais, si quelqu'un a besoin. Αυτά. Χαίρετε και από μένα. Εγώ θα επιδιώξω να κάνω μια εισαγωγή από το συντονισμό των συλλογικοτήτων. Όσο θα πω βασίζονται στο κείμενο που υπάρχει ήδη γραπτά και μπορείτε να το πάρετε. Και εννοείται ότι χαιρετίζουμε και όλες τις κινητοποιήσεις που γίνονται σήμερα και είμαστε κομμάτι αυτών, έτσι, και για τα Τέμπη και για την Παλαιστίνη.
Αφορμή λοιπόν για αυτή την εκδήλωση είναι ο νέος νόμος για τη μετανάστευση και το άσυλο, νόμος 5226 του 2025, τον οποίο επιδιώξαμε να αποβελτιώσουμε σε κάποια βασικά σημεία, με σκοπό να ενημερωθούμε πρώτα απ' όλα εμείς τα ίδια και δευτερευόντως να βοηθήσουμε σε μια περαιτέρω ενημέρωση, γιατί όσο σκληρός και άδικος και αντιμεταναστευτικός κι αν είναι, δεν πρέπει από την άλλη να πέφτουμε στην παγίδα ότι δεν υπάρχουν πια δικαιώματα. Αντίθετα πρέπει να γνωρίζουμε και να γνωρίζει όλος ο κόσμος, ακόμα και στη νέα κατάσταση, ποια είναι τα δικαιώματά του. Δεν καταργήθηκε τελείως η προσφυγή, δεν είναι ότι δεν υπάρχει απολύτως τίποτα, δεν υπάρχουν καθόλου νομικά εργαλεία. Οπότε παρατηρήσαμε ότι υπήρχε αυτή η λάθος εντύπωση και γι' αυτό έχουμε κάνει μια... Και γι' αυτό έχουμε κάνει μια επικαιροποίηση ενός οδηγού για το άσυλο σε 14 βήματα, το οποίο είναι και στη διαδικασία μετάφρασης σε διαφορετικές γλώσσες. Το ποια ακριβώς είναι αυτά τα σημεία μπορείτε να το βρείτε στο κείμενο, αλλά πολύ επιγραμματικά. Όπως είναι γνωστό, η παράνομη παραμονή στην Ελλάδα μετατρέπεται από διοικητικό σε ποινικό αδίκημα, παρατείνεται ο χρόνος κράτησης μέχρι και 24 μήνες, αφαιρούνται κάποια δικαιώματα που είχαν μακροχρόνια διαμένοντες μετανάστες μετανάστριες να νομιμοποιηθούν στην Ελλάδα, αυξάνουν τα κόστη των προσφυγών, του μεταγενέστερου αιτήματος κτλ. Μειώνονται οι προθεσμίες. Έτσι. Αυτά είναι ορισμένα βασικά σημεία. Προτρέπω τον καθένα και την καθεμία να δει πιο αναλυτικά τον νόμο και το πλαίσιο. Τώρα, αφού έχουμε κατανοήσει τη γενική κατεύθυνση, θα πρέπει να επισημάνουμε ότι δεν είναι μόνο η Ελλάδα στην οποία συμβαίνει αυτό και δεν είναι μόνο η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Και αυτό είναι μια βασική πολιτική παρατήρηση, γιατί από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής μέχρι το Ηνωμένο Βασίλειο, μέχρι τη Γερμανία και μέχρι την Ιταλία και άλλες χώρες και την Ελλάδα, βλέπουμε την ίδια κίνηση. Βλέπουμε μια όλο και μεγαλύτερη παρανομοποίηση της μετανάστευσης, έναν πόλεμο κατά των μεταναστριών που οξύνεται, που διεξάγεται ήδη αλλά οξύνεται, μια ένταση της εργασιακής υπερεκμετάλλευσης και ένα όλο και πιο αυστηρό νομικό πλαίσιο. Αυτή η κατάσταση προφανώς συνδέεται με τις γενοκτονίες και τις εθνοκαθάρσεις σε Παλαιστίνη, Σουδάν, Κογκό και άλλες χώρες και είναι μια γενικότερη κλιμάκωση του πολέμου. Η αντανάκλαση αυτού στην περιοχή που ζούμε εμείς τώρα είναι προφανώς ο ρατσιστικός πόλεμος. Καθώς οξύνονται οι γενοκτονίες, ο γενοκτονικός πόλεμος, οξύνεται και ο ρατσιστικός πόλεμος. Και όλοι οι νόμοι και το οπλοστάσιο, το οποίο βλέπουμε, έρχονται να προσθέσουν νέα όπλα στη φαρέντρα. Δεν υπάρχει λοιπόν μια απόλυτη τομή. Δεν είναι κάτι απολύτως καινούργιο αυτός ο νόμος. Εξάλλου γνωρίζουμε ότι σε κάμπ, κέντρα κράτησης κτλ. Ήδη η κατάσταση είναι πάρα πολύ άσχημη για τους ανθρώπους και ήδη γίνονται δολοφονίες, γίνονται βασανισμοί καθημερινά και με το προηγούμενο νομικό πλαίσιο, το οποίο δεν εφαρμόζεται κιόλας πολλές φορές. Αυτή είναι η πρώτη παρατήρηση. Η δεύτερη παρατήρηση είναι ότι το ελληνικό κράτος έχει και μια σχετική αυτονομία στον τρόπο που πολεμά τη μετανάστευση όλες τις τελευταίες δεκαετίες, με όλες τις διαδοχικές κυβερνήσεις, και θα μπορούσε κανείς να κάνει περισσότερη κουβέντα, που δεν θα την κάνουμε τώρα, για αυτές τις κυβερνήσεις, το ΣΥΡΙΖΑ, τη Νέα Δημοκρατία, πώς αυτό το πράγμα έχει εξελιχθεί και έχει κλιμακωθεί με το πέρασμα του χρόνου, πάλι προς μια κατεύθυνση. Έτσι. Το τρίτο σημείο που θέλουμε να τονίσουμε είναι ότι από τη μία υπάρχει μια κατασκευή της απειλής του εχθρού, δηλαδή ότι οι μετανάστες εμφανίζονται, δαιμονοποιούνται, εμφανίζονται ως η απειλή για την ελληνική κοινωνία, για τους εργαζομένους, που ξέρω εγώ, με διάφορες πατριαρχικές, φιλετικές αναπαραστάσεις των Αράβων βιαστών, των Μουσουλμάνων βιαστών, των μεταναστών βιαστών, για παράδειγμα, ως γενικεύσεις, ή ότι μας κλέβουν τις δουλειές, μας κλέβουν τις κατοικίες, τα διαμερίσματα, οι γειτονιές έχουν γεμίσει, όλα αυτά τα πράγματα. Από τη μία λοιπόν υπάρχει αυτή η πολιτική συνειδητική κατασκευής του εχθρού της απειλής. Γιατί? Για την εξάπλωση του φόβου, για την κανονικοποίησή του, για τη διαίρεση των καταπιεζόμενων και για τη διεξαγωγή αυτού του πολέμου. Οπότε αυτό είναι μία πλευρά. Η άλλη πλευρά όμως που λέμε είναι ότι η απειλή σε ένα βαθμό είναι και πραγματική για το έθνος κράτος και για την Ελλάδα, όχι με την έννοια που λένε τα κυρίαρχα ΜΜΕ, αλλά με την έννοια ότι πραγματικά αν οι κοινωνίες γίνουν πιο πολυεθνικές, αν υπάρχουν κοινοί αγώνες ντόπιων μεταναστριών, αν οι εργασιακοί χώροι και οι γειτονιές συνεχίζουν να αλλάζουν με αυτόν τον τρόπο, πραγματικά απειλείται και η εθνική ενότητα
και ο ελληνοχριστιανισμός, ξέρω εγώ, και το ελληνικό κράτος αποσταθεροποιείται. Όλα αυτά έχουν έναν αποσταθεροποιητικό χαρακτήρα. Άρα θα πρέπει να δούμε, πρώτον, γιατί η απειλή είναι ψεύτικη, και δεύτερον, πού η απειλή για το ελληνικό καπιταλιστικό κράτος και τις γενοκτονικές μηχανές του πολέμου είναι πραγματική και πώς εμείς θα αποτελέσουμε μια πραγματική απειλή με έναν άλλο τρόπο, μέσα από κοινούς αγώνες, κοινές οργανώσεις, αλληλεγγύη, σε όλα τα πεδία αυτής της γεωγραφίας του πολέμου, έτσι, από τα σύνορα, στα αστυνομικά τμήματα που κρατούνται παράτυπα μετανάστριες, στα κέντρα κράτησης, στα κάμπ, αλλά και τις γενικές φυλακές, έτσι, που όπως λέει ένα άλλο κείμενό μας, και στις γενικές φυλακές το 60-70% των ανθρώπων είναι μετανάστες και φιλοτικοποιημένα άτομα, όπως Έλληνες Ρωμά, για παράδειγμα. Κλείνοντας λοιπόν αυτή την εισαγωγή, στη γενοκτονία της Παλαιστίνης, του Σουδάν, του Κονγκό πρέπει να απαντήσουμε με κοινούς αγώνες. Δεν μας ενδιαφέρει μια απλά δημοσιογραφική κουβέντα, δεν κάνουμε ακαδημαϊκή εργασία εδώ πέρα, ούτε κάνουμε απλά μια κάλυψη αυτού που συμβαίνει, οι συλλογικότητες αυτές, αλλά κάνουμε ένα ανοιχτό κάλεσμα σε όλο τον κόσμο που είναι εδώ και σε άλλο που δεν μπορεί να είναι σήμερα, να στελεχωθούν οι ομάδες αλληλεγγύης, να πάμε πραγματικά επισκέψεις που πηγαίνουμε, να γίνει πιο πολύ σε αυτός ο κόσμος, σε κάμπ, σε κέντρα κράτησης, σε φυλακές, να οργανωθούμε πραγματικά σε γειτονιές, να δούμε πραγματικά, ξεκινώντας από τα δικαιώματα ασύλου, εργασίας, πώς μπορούμε να φτιάξουμε κοινό τρόπο οργάνωσης, επικοινωνίας. Και αυτό λοιπόν είναι και ο σκοπός αυτής της εκδήλωσης και ελπίζουμε και ότι θα ακούσετε από εδώ και πέρα. Αυτά. Ωραία. Αυτό από μας. Τώρα θα μιλήσει την κινήματα αλληλεγγύης ενάντια στη ποινικοποίηση. Είναι εδώ, ναι. Έλα. Καλησπέρα. Ασχολούμαστε σχετικά με το θέμα της ποινικοποίησης ενάντια στους μετανάστες που κατηγορούνται σαν διακινητές. Η ποινικοποίηση αυτή είναι συστηματική και είναι ένας πόλεμος στους ίδιους μετανάστες. Αυτό σημαίνει ότι σε κάθε βάρκα που φτάνει έχουν πάρει εντολή το ελληνικό λιμενικό να συλλαμβάνει 3-4 παραπάνω άτομα και να τους κατηγορεί σαν διακινητές. Οπότε κατηγορούν τους ίδιους τους μετακινούμενους ανθρώπους με αποτέλεσμα να τους γίνονται, όταν φτάνει μια βάρκα, φερειπίν στην Κρήτη, γίνονται αυθαίρετες συλλήψεις χωρίς διερμηνείς και κατηγορούν τους ανθρώπους οι οποίοι είχαν πιάσει το πηδάλιο, οδηγούσαν, μπορεί να δίνανε νερό, μπορεί να γεμίζανε με βενζίνη τη βάρκα ή να είχαν το GPS. Η ποινή είναι 10 χρόνια στο κάθε άτομο, στο κάθε μεταφερόμενο. Αυτό σημαίνει ότι σε κάθε βάρκα που υπάρχουν γύρω στους 40 ανθρώπους, είναι 400 χρόνια η ποινή στο κάθε μετανάστη που κατηγορείται σαν διακινητής. Φέτος είχαμε πάει στην Κρήτη και στα νότια, στη Γάβδο και σε διάφορες δίκες που γίνανε στα Χανιά και στο Ηράκλειο. Και είδαμε πραγματικά ότι πρώτα απ' όλα οι συλλήψεις γίνονται χωρίς την παρουσία κανενός. Οπότε είναι αυθαίρετες συλλήψεις, δεν υπάρχει διερμηνέας. Τους απειλούν να πούνε ποιος οδήγησε για να τους δώσουν άσυλο. Οπότε απλά παίρνουν τους ανθρώπους, τους βάζουν φυλακή, δεν ξέρουμε καν που βρίσκονται, τους υπόλοιπους σε κάμπ, σε κέντρα κράτησης. Και μέχρι το 2023 ξέραμε ότι 2.300 είναι στις φυλακές αυτή τη στιγμή και κατηγορούνται σε διακινητές, ενώ το σύνολο των ανθρώπων, τους φυλακιζόμενους που είναι στην Ελλάδα, είναι 11.000. Αυτό σημαίνει ότι 1 στους 5 κατηγορείται σαν διακινητής και είναι στη φυλακή. Αυτός ο αριθμός ήταν το 2023 και εμείς το διάστημα αυτό που ασχολούμαστε αυτούς τους μήνες βλέπουμε ότι ο αριθμός αυτός είναι πολύ μεγαλύτερος και πραγματικά δεν ξέρουμε πόσος ακριβώς μπορεί να είναι. Τον Μάιο που είχαμε υπόψη μας για 50 παιδιά από το Σουδάν που κρατούνται στις φυλακές Αυλώνας,
Τώρα, μετά από 4 μήνες, ξέρουμε ότι είναι πάνω από 200, μόνο τα παιδιά από το Σουδάν. Δίκες γίνονται είτε στα Χανιά, στο Ηράκλειο, στη Λέσβο, στη Σάμο, στη Σύρο, στη Χίο, στην Καλαμάτα, στη Ρόδο, στην Κομοτηνή. Οπότε κάθε μέρα που περνάει γίνονται κάποιες δίκες για τις οποίες δεν γνωρίζουμε. Την πρώτη φορά που βρεθήκαμε σε δίκη στα Χανιά είδαμε ότι ήταν μόνο οι αστυνομικοί, δικαστής, εισαγγελέας και οι κατηγορούμενοι. Ήταν δίκη φάντασμα που ήταν γύρω στους 20 κατηγορούμενους. Η κάθε δίκη κρατούσε 2 με 3 λεπτά. Κανονίζανε να κάνουν με τα παιδιά, τους πείθανε ότι είτε θα κάνουν ποινική διαπραγμάτευση, το οποίο σημαίνει ότι θα παραδεχτούν ότι είναι ένοχοι, για να πάρουν 10 χρόνια φυλάκιση και σε 2 χρόνια να αποφυλακιστούν, είτε θα κάνουν κανονική δίκη, το οποίο σημαίνει 25 χρόνια κάθυρξη. Οπότε περισσότερα παιδιά, και όλες οι δίκες γινόντουσαν και χωρίς τη διερμηνέα, δεν καταλαβαίνανε τι κάνανε. Κανονίζαν να κάνουν ποινική διαπραγμάτευση χωρίς να καταλαβαίνουν τι σημαίνει αυτό, χωρίς να ξέρουν τα βασικά δικαιώματά τους. Αν θα μπορούν μετά να βγάλουν άσυλο, ή δεν καταλαβαίνανε καν ότι είχαν παραδεχτεί ότι είναι ένοχοι. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε το πότε γίνονται δίκες, να μπορούμε να πηγαίνουμε εκεί πέρα και να προσπαθούμε να έχουμε επαφή με όσους είναι στη φυλακή για να βλέπουμε το τι γίνεται. Γιατί πραγματικά είναι ένας αποκλεισμός και δεν ξέρουμε καθόλου πόσος μεγάλος μπορεί να είναι ο αριθμός. Γι' αυτό το λόγο έχει δημιουργηθεί η ομάδα αυτή που έχουμε, για να μπορούμε να κάνουμε μία συνεχόμενη παρατήρηση και να ενημερώνουμε τους ανθρώπους για τα δικαιώματά τους, να βρίσκουμε δικηγόρους για τις δίκες και ό,τι άλλο χρειάζεται. Μέχρι στιγμής έχουμε πάει γύρω στις 5-6 δίκες στα Χανιά και στο Ηράκλειο και είδαμε τη διαφορά που έχει όταν το Σεπτέμβριο υπήρχαν και από άλλες συλλογικότητες. Ήμασταν γύρω στα 20 άτομα στο δικαστήριο που προσπαθούσαμε να μιλήσουμε για το τι γίνεται για τα ανθρώπινα δικαιώματα, το ότι αν ο διερμηνέας μεταφράζει σωστά, να εξηγούμε στα παιδιά τι ακριβώς γίνεται στις διαδικασίες. Αυτά από μένα και Σταφά. Hi everyone, thank you for attending. Thank you Irene for introduction. Today, because I saw new faces, so I prepared to say something, but when I say new people, so I said I have to share some information all the time. I'm trying to sharing with people. Actually, I'm trying to talk with about justice system here in Greece is so worse. I'm Mustafa from campaign 50 out of many, Mataris Solidarity with Sudan. The 50 out of many were trying to attend the trials of the boys in the prison, Khania, Heraklion. Most of the cases or the trials be in these cities. We started last July to attend in Khania, and the system is horrible there. There is no official interpreter for the prisoners. They bring interpreter like he's prisoner from the prison with handcuffed to translate. And most of the time, even for the language, is not like the same accent for Arabic, because the Sudanese, they speak Arabic, so they bring someone from different country in Arab's country, but the language is different, so they cannot understand each other. And yesterday, one of the boys, he called me and he told me, really, most of the time we don't understand nothing. Just we see like, okay, 10 years, 15 years, 25 years, but they didn't understand what's happening here. And the problem, they trust European people. They say like, okay, the human rights here, and we came here to be safety. So this is lawyer, this is judge,
So they will be fair with us. They don't understand the system, how it works here. This is the problem. One of the boy, he finished his period like 2 years, and he make a plea deal. A plea deal, it means like to make agreement with the trial. You said I'm guilty. I'm a smuggler. I took money from people to bring them here to Europe, and no one know he signed about this information. No one know about this. And when I told them by via phone, they shocked, because the lawyer, state lawyer, all the time they trying to tell them just this is the good way to get less years in prison. Like if you don't make a plea deal, you will go 25 years. So this is the good thing you do it. And they give them just paper and they sign it without them to understand what happened. Even the lawyers, they didn't bring interpreter to explain for their clients, let's say. That guy, he released after 2 years, and then he tried to apply for asylum, and he cannot. And I met him, and I asked him what happened, why you cannot. He said, I'm trying, and I went to many lawyers and take the system, but I cannot apply for asylum. And I asked him what you did. He told me, he explained for me what he did. And after he released, after 2 years, he understand, he make a plea deal. Like he don't understand what he did. And because this reason, you cannot apply for asylum. If you make a plea deal, so you said I'm a smuggler. You say for yourself. And also this is the boys, they didn't understand it. I didn't know this. No one tell them if you make this, you cannot apply for asylum. This is how it's going, and the system going. The system need just people make a plea deal. The interpreter, they bring him from the prison, say for the boys like this. The cop inside the prison promote this idea. The state lawyers, everything going to make a plea deal, so that the state here said, okay, we have a list of the smuggler, and now we finish this issue, and got money from EU. So this is what the system needed from the migrant. One day, 3 of September, we went in Heraklion. Like there's 4 boys, and 3 of them, the state lawyer, they try to force them to make just plea deal, because if you don't know the system and you come from Sudan, Libya, from each country, and you come here and you find this lawyer, he told you this is your option: make a plea deal or go 25 years. Definitely you will make a plea deal. So they trying to force them in 3 of September. And that day, there is no interpreter, and the boys, they said, we don't understand you. Can you explain for us? We don't speak English. I went to talk with a lawyer. I told him I can translate if it's okay. He said, okay, good. And he trying to tell me this is information. Tell them they have to make a plea deal. If they didn't do that, they will take 25 years and blah, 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 blah. And I used the translate to tell them what's happening here and explain for them what means plea deal. And then they asked the lawyer. I told them to ask the lawyer how if we make a plea deal, we can apply for asylum, we can make an appeal, and then everything changed. And they said we will not make a plea deal, and they forced the state lawyer to go to trial. And what happened? The judge said you are not guilty, 4 of them. So if there is no interpreter that day, they will go 10 years, at least 4 of them. So now you understand what's happening in the trial. The number one we start to work on this was 50 boys in Avellona prison. Now in more than 265 just Sudanese in Avellona, Cordelos, Volos, Chania, Melenderino,
all this Trikala, all this prison, they have numbers, and there is number we don't know them. And there is many families, they contact us, they didn't know about their families because their boys, because you cannot find it's not easy to find the information for names, and you have to work a lot to do that. Even the system, he want to make this like, okay, no one know about this. This is how it's going on. Even like that inside the prison, they trying the people they got like 10 years, 25 years. They use them as workers. They promote agriculture prison. If you work in agriculture prison, you got 1 day equal 3 days. So they need workers, prisoners without money inside the prison. Something weird, but promote this for the people, so people they can boys, so they trying to, they ask, we need now all of them they apply to go to agriculture prison because if you work as a 1 year it count like 3 years, so they like to do that without money, without nothing. Okay, they use them inside the prison, and the situation is horrible. Before 1 week. Six of the Sudanese boys in the Khania prison, they made hunger strike for 6 days because the situation. They didn't bring them shower gel and soap for 3 months. 3 months. There is no tent. People they sleep on the ground. No jacket, even for underwear. How someone can stay in the prison like 6 months at least? Because when they arrest you, you have to stay in the prison 6 months at least. Then you have a trial date. So 6 months without underwear. How does it happen? And when we try to help them in Khania last week or 10 days ago to send them like underwear and clothes, they said no. You cannot do that. And I saw the other stuff for Greek prisoners. They send them olive oil, everything. So this is racism, I see it. Not just, no, you are not allowed to give them. This is underwear, nothing. Underwear. Those 6 people, they make this hunger strike for 6 days. And they have many demands. But the main demand, they want them because most of the trial in Khania. So some of and Khania is not big prison. Sometimes they bring people from different prisons to Khania, and then because they have a trial, and then after their trial, they didn't send them back to their prison. So those they got 10 years and stay in Khania like 3 months, and they asked every time to send them back to their prison, but nothing, no one responds. So they made that for 6 days. After 6 days, and then they transferred them yesterday to their prison. So they need people to die or sick or what to just for rights. They now also they like 41 person after that. Yesterday they contact and they say the situation in Khania is horrible because there is no doctor there, there is no psychiatric there, nothing there. They ask for the winter, for the jacket, for blanket because winter is coming, and no one care. And they ask if someone can help, but the system they don't make no one allowed to help them inside the prison. The last thing I will share it. Yesterday I saw in some magazine they write now Greece they have a gap for workers, 300,000 workers in different section, agriculture, tourist, and many section. So yeah, you don't like migrants. You try to arrest them, to put them in the prison and use them as a worker without money.
And now you see like you need workers. You use them as the workers, actually. This is the system work here. You use them as the workers and you force them. People here, there's some people here from the camps, and they know the system there, how it's going. Like most of the camps, if you check it in the map, you will see it in the far away places out of the city, close to factory. There's no transportation. Like, for example, Rissona camp, 1 hour far than here. Sometimes when I talk with people, because I was living in Rissona camp, when they asked me where are you staying, I said in Rissona camp. Even they didn't know the name, because there is no one live there actually. The camp's close to work, to factory. You can go to factory 5 minutes, 3 minutes, but for town, you need 1 hour, 2 hours, 3 hours. The last things I will say, thank you for this opportunity, and I hope people can help prisoners, help migrants, help all of the people here in Greece. Thank you. Ευχαριστούμε πολύ για την αναλυτική ενημέρωση και για τις δίκες διακίνησης που γίνονται και για την κατάσταση φυλακές και για αγώνες που γίνονται γύρω από όλα αυτά. Θα πάμε τώρα στις επόμενες τοποθετήσεις που συνδέονται με το τέλος της τοποθέτησης, που έχουν να κάνουν με τα camps και τα κέντρα κράτησης. Όποια είναι... Ας έρθει σιγά σιγά. Να πούμε λίγο ότι είπαμε πριν τις μεταφράσεις, απλά ενώ με ένα μεγάλο κομμάτι της εκδήλωσης η βασική γλώσσα θα είναι στα ελληνικά, μπορεί να υπάρχουν τοποθετήσεις όπως τώρα που να είναι στα αγγλικά. Θα υπάρχει κάποια μετάφραση στην εκείνη τη μεριά, στα ελληνικά, δηλαδή από τα αγγλικά στα ελληνικά, αν κάποιος θέλει. Αυτό. Είναι κάποια έτοιμη από την επόμενη τοποθέτηση. I think also for... Yeah, sorry. Ωραία, θα ξεκινήσουμε ίσως πρώτα με μια τοποθέτηση για τα κέντρα κράτησης και μετά με κάποια άτομα από camps. Όπως είπα και πριν, μπορεί να είναι στα αγγλικά, μάλλον αυτό το κομμάτι θα είναι κυρίως στα αγγλικά, οπότε αν κάποιος χρειάζεται μετάφραση από αγγλικά σε ελληνικά, να πάει προς τα εκεί για αυτή την ώρα. So I will just speak from the Assembly Against Detention Centres. Everything that I will say we have translated in Greek in a text here, if you miss the translation. So we wanted to just highlight the role and speak a little bit about this assisted voluntary return and reintegration programme, which is run by IOM, which aims to return people from Greece to their home countries. So you'll probably have seen the posters for it all around the city. They're the big blue posters that say, thinking about going home, in lots of different languages. We call them so-called returns because often they are done with the so-called permission of people, but often the case is that people are realistically forced into them. So in a legal sense, a voluntary return, so-called voluntary return, is different to a deportation because it's supposedly carried out with the permission of the person who agrees to be returned. And how it works is that IOM collaborate with the Hellenic police
and the embassy of the person's home country to organise their papers and to organise their return. It's presented as a safe and dignified way to return people and an alternative to forced deportations where people are forced against their will. It's also promoted as a cheaper alternative for the state as a way to deport people. It's also a way for the state to circumvent international law. So there are some cases where states do not accept forced deportations under any circumstances, like the state of Iraq will not accept forced deportations under any circumstances. But legally, you can get around this by putting someone in a position where they are forced to agree to their own voluntary return. So IOM runs these programs all over Europe, but it's been running them in Greece for many years. In the first half of 2005, a third of all of the returns from Greece were carried out within this IOM so-called voluntary return program. It's a very well-funded program. There's a significantly increased funding for this program. So the funding round from 2021 to 2027 granted IOM 52 million euros to deport 17,000 people between 2023 and 2027, which is a much higher number than they have returned in the last years. So they've increased their aim of the amount of people that they want to return. It's called voluntary, but as you can imagine, people are forced into this decision by the brutal conditions of the detention centres, which are well documented. And now with these new laws, with the threat, they visit other detention centres, where they speak to people and try to convince them and speak to them and convince them to return to their home countries, even if they don't want to. They also offer incentives, so they exploit people's vulnerabilities by offering incentives. So there's a centre in Athens which offers housing to homeless people if you agree to a return. So if you're in a really difficult situation with your housing, they'll offer you housing, but you have to agree to your return. They also will offer people 1,000 euros, which you get just before you board the plane, or 500 euros if you agree to return from the islands. And now this fine that's imposed on people if you're undocumented gets waived if you agree to your return. So you might be hit with this massive fine, but then if you agree to a return, then you don't have to pay this fine. The EU pours money into these programs because in a PR sense, it looks better than a forced deportation. And it's a much cheaper way for them to return people. It's legally much easier for them as well. And IOM is intentionally chosen to carry out this program and has separate funding to the Hellenic police, who have funding to force deportations, because it gives this kind of neutral image of an international organization of migration who are carrying out these safe, dignified returns of people who want to return. And so it's kind of presenting, it's using this so-called humanitarian practice, but covering up all of the forms of physical and mental violence that actually push people into these places where they have to make this decision. Greek officials have clearly stated on record that that these new laws that they're bringing in are designed to force people into agreeing to be returned. So this is part of their policy, and that's why we wanted to highlight it today. It's also worth noting that it doesn't just affect people who are new arrivals or people claiming asylum. So it's also aimed at people who have maybe been in Greece for a long time and who haven't had papers for a long time. So actually, since 2023, 80% of the people who were returned, like voluntarily, quote unquote, were from Georgia. But we've already seen how in practice it's tied in with these new laws that have been brought in. Because in September, 3 Turkish nationals arrived in Greece, and they were offered the choice to return voluntarily or to be fined and given jail sentences for so-called illegal entry. They refused to be returned, and they were given 2 years of imprisonment and fines of 5,000 euros. And two of them, and the third person, who was 19, who was the youngest, was given a 10-month prison sentence.
So we wanted to highlight these voluntary returns in the context of this new law and the further criminalisation of migration, because they're a key part of this new approach, and it's like very violent criminalisation by the state. So voluntary returns are proposed to people who are detained or criminalised and really have no other way out, and then are presented as this safe and dignified humanitarian response to a problem. And now that with these new laws, people are facing higher fines, the threat of detention and jail time, they will be pushed even more towards this so-called solution as a form of coercion and blackmail. And just quickly before I finish, I just want to say that we have an open assembly on the 9th, on Thursday evening, coming at 7:30 in Zazania for the detention centre's assembly. Thanks. So, first of all, my speech won't be as long as everyone else. I did not prepare a long speech, but I want to emphasize and talk about an important issue, especially for immigrants that are from countries that are not as represented, like, for example, like Somali people, people from like Eritrea, like people who speak languages that are not as common as like in Greece. So if I would to start with my story, since I came with a group of people, there were a group of Somali people. They did not speak English at all. They only spoke Somali. We were brought together in the island of Samos, the camp there. The conditions that we had to go through in those detention centers, that like inside the camps, were not like something that's like something that you could impose on a human being. Luckily for me, since I have a privilege of like, I had the ability to get out of that situation way much quicker. For the rest of my group, they had to be, they were stuck in that camp for like around a month and a half. It's honestly, it's made me mad when I learned about that. The lack of translator for like basic things, even like health. To go to the doctor, you have to wait for a translator. You could like be in a very dire situation, where you really need to see the doctor, but the lack of translators and also the lack of like care for those people who like need like critical like access to critical facilities like health, like mental health too. The lack of care for those people really made me like, it's really angered me. And I remember when I was in Samos, we were in a line, we were waiting for a doctor. The line took like around 2 hours, up to like 3 hours. The doctor was waiting for a translator for a group of people, and after that, the doctor just came out and said, "There is no translator. Just come back to like the next week," because it was Friday, and like those things are like, they're not like sorry, I'm not good at speaking. Like, yeah, I'm trying. I'm really trying. Like those like situations that I had to witness with my own eyes is what made me like come here today and speak about this issue, and hopefully my voice could reach
those people who are in power, those people who could change this issue, hopefully. That's all I had to say. So, yeah, thank you for listening to me, and I will move the mic to you. مساء الخير على الجميع، أهلا وسهلا فيكم. بالبداية بحب أشكركم لاهتمامكم بقضايا اللجوء والإنسانية. طبعا ما راح أطيل الموضوع عليكم، لكن يعني في أثينا يعيش آلاف اللاجئين في ظروف صعبة داخل المخيمات، والخدمات الطبية محدودة جدا خصوصا للأطفال والحوامل. بعض المخيمات تعاني من ضعف الحماية الأمنية، مما يعرض اللاجئين لمشاكل مثل عنف والاستغلال، كما حدث في مخيم ريتسونا. بالنسبة للحالة النفسية، الانتظار الطويل لإجراءات اللجوء وانعدام الاستقرار يسببان ضعفا نفسيا على اللاجئين، خاصة الشباب والأطفال. بشكل عام هذه المخيمات هي أماكن مؤقتة تحولت إلى إقامة طويلة الأمد بسبب بطء الإجراءات، مما يجعل الحياة فيها أشبه بالمعاناة اليومية بدل أن تكون محطة انتقالية نحو مستقبل أفضل. الانتظار الطويل لمواعيد اللجوء وتأخير الإجراءات وعدم اليقين حول المستقبل يسببان توترا نفسيا عند الكثير من اللاجئين. الشعور بالعزلة بسبب البعد عن المجتمع مثل مخيم ريتسونا. مخيم ريتسونا يعني موقع المخيم صاير بمكان معزول عن أي شيء، بالإضافة اللي سمعناه من البعض داخل المخيم إنه الكثير من الكرفانات غير صالحة للسكن من جوانب خدمية، أحيانا الكهرباء مثلا أو الإكساء تبعه غير صالح يعني، أو التدفئة. المخيم بعيد عن المركز الحضري أثينا، مما يجعل التنقل الخدمات، مستشفيات، مكاتب. بعض الكرفانات تتعرض لتلف وتسرب الماء. هناك نقص في الخدمات الطبية. يعني أنا سأتكلم الآن عن مخيم ملاكاسا، لا يوجد إلا طبيب واحد. في مخيم ملاكاسا صادفت أحد الإخوة من اللاجئين من السودان، ما يعاني من مرض التهاب الكبد الوبائي. قال لي ماذا أفعل؟ يعني كان جديد بالمخيم. أخذته لعند الدكتور طبيب المخيم، قال الطبيب بكرة أو بعد بكرة، أو يعني ما أعاروا أي اهتمام للحالة، مع أنها مرض خطير يعني، بالإضافة أنه ساكن مع مجموعة من الشباب. لا يوجد أيضا يعني في معاناة من موضوع الترجمة للاجئين إداريا. المعلومات القضائية حول حقوق اللاجئين، طلبات اللجوء، الإقامة وغيرها غير واضح، بما في ذلك عدم وضوح أسباب التأخير فيها. اللجوء القنصلية لزم الأمر بطيء جدا، بالإضافة أنه هناك في بعض عدم الاكتراث بهموم اللاجئين. يعني أنا بعرف شخص من اللاجئين داخل مخيم ملاكاسا قرر يرجع على بلده، والباسبور تبعه محجوز بكتخاكي، فراح بده يجيب الباسبور، ما رضوا يعطوا، قالوا له بدنا أوراق من المخيم. رجع لعند المخيم، إدارة المخيم، قالوا له لا بدك تجيب من هنيك، تروح تاخذه من هنيك، ما حضر. بالتالي اضطر يطلع بطريقة غير شرعية، وما بعرف شو هلا بالطريق، ما في عنه أخبار.
شكرا لحضوركم. Γεια σας, τώρα θα ακολουθήσει μετά διερμηνία στα ελληνικά. Στην Αθήνα χιλιάδες πρόσφυγες ζουν σε δύσκολες συνθήκες, σε καταβλισμούς. Οι ιατρικές υπηρεσίες είναι πολύ περιορισμένες, ειδικά για παιδιά και εγγύους. Για την ασφάλεια, ορισμένοι καταβλισμοί υποφέρουν από κακή ασφάλεια, εκθέτοντας τους πρόσφυγες σε προβλήματα όπως η βία ή η εκμετάλλευση. Ψυχολογικές συνθήκες, οι μεγάλες αναμονές για τις διαδικασίες ασύλου και η αστάθεια προκαλούν σοβαρό ψυχολογικό στρες στους πρόσφυγες, ιδίως στους νέους και τα παιδιά. Γενικά, οι καταβλισμοί είναι προσωρινοί χώροι που έχουν γίνει μακροχρόνιες κατοικίες λόγω της βραδύτητας των διαδικασιών ασύλου, καθιστώντας τη ζωή εκεί περισσότερο σαν καθημερινό αγώνα παρά έναν μεταβατικό στάδιο προς έναν καλύτερο μέλλον. Οι μεγάλες αναμονές για τα ραντεβού για άσυλο, οι καθυστερήσεις στις διαδικασίες και η αβεβαιότητα για το μέλλον προκαλούν σημαντικό ψυχολογικό στρες. Αίσθημα απομόνωσης λόγω της απόστασης από την κοινότητα, όπως το καταβλισμό της Ριτσόνας. Ο καταβλισμός βρίσκεται μακριά από το αστικό κέντρο της Αθήνας, γεγονός που καθιστά αδύνατη τη μεταφορά σε υπηρεσίες, νοσοκομεία, γραφεία και οτιδήποτε. Τα κοντέινερ είναι καταστραμμένα, διαρροές, έντομα, υπάρχει μείωση στους γιατρούς, σε διερμηνείς. Οι νομικές πληροφορίες σχετικά με τα δικαιώματα των προσφύγων σε αιτήσεις ασύλου, την παραμονή και άλλα θέματα είναι ασαφείς, συμπεριλαμβανομένης της έλλειψης σαφήνειας σχετικά με τους λόγους των καθυστερήσεων. Αυτά. Και μια ιστορία που είχε πει πριν με έναν κύριο που είχε γνωρίσει, ο οποίος είχε υπατήτηδα, στο οποίο προσπάθησε να τον πάει στους γιατρούς, αλλά πάντα υπήρχε μια αναβολή, έλα την επόμενη φορά, έλα αύριο, μεθαύριο, ως όπου δεν υπήρξε η προβλεπόμενη φροντίδα, οπότε ο άνθρωπος αναγκάστηκε να φύγει. Δεν ξέρω που είναι, ενώ ότι προσπάθησε να φύγει εκτός της χώρας, οπότε δεν έχω κάποια νέα για το που βρίσκεται. Αυτά. Ευχαριστούμε για όλες τις τοποθετήσεις που έγιναν. Και να πάμε στο τελευταία που θα έχουμε πριν την ανοιχτή συζήτηση. Στο τέλος, μπορεί να μείνει και κόσμος που προφανώς που μίλησε, να υπάρξει μια συζήτηση, όπως είπαμε, και ερωτήσεις, άμα θέλουν να απαντήσουν όσοι μίλησαν και από τα camps και γενικότερα. Η τελευταίος κύκλος, ας πούμε, είναι από άτομα από την κοινότητα του Κονγκό και την κατάληψη νοταρά, όπως είπαμε, να μας μεταφέρουν ό,τι θέλουν από εκεί. Ωραία. Ωραία, θα μιλήσουν στα γαλλικά και θα έχουμε συνέχεια μετάφραση στα ελληνικά. Bonsoir à tous. Je commence par vous remercier pour avoir organisé l'occasion pour nous permettre de passer le message de ce qui se passe dans notre pays, la RDC. Je sais que peu de gens sont informés pour ce qui se passe en RDC, mais en fait, il y a une génocide qui se passe en RDC et ça fait des décennies que c'est cela et ça continue jusqu'à présent. Et apparemment, dans des réseaux, nous écoutons qu'il y a la paix au Congo et à travers le
Trump, le président des États-Unis. Mais moi, je dirais non. Jusque-là, il y a rien, il n'y a pas la paix. Les gens continuent à mourir jusqu'à aujourd'hui. Les femmes continuent à être violées, les enfants. Donc, rien n'a encore changé, en fait. Rien n'a encore changé. Peut-être sur les papiers, mais la pratique, non. Donc, on va dire qu'il y a la paix en RDC, non. Et, normalement, les accords de paix devaient être signés depuis le 27 juin, si j'ai une bonne mémoire. Mais jusqu'à présent, il n'y a pas une conclusion parce que à chaque fois qu'on met la date pour la signature de l'accord, le président du Rwanda trouve une raison pour s'absenter. Et ça a continué jusqu'à présent. Donc, ouais, en fait, c'est ça. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την ευκαιρία. Ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε να μιλήσω και εγώ για το Κονγκό, γιατί εδώ ο κόσμος δεν ξέρει τι γίνεται και στο Κονγκό γίνεται γενοκτονία. Στα μέσα λένε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, ότι ο Τραμπ έχει λύσει τον πόλεμο στο Κονγκό, αλλά αυτό δεν είναι καθόλου αλήθεια. Τα πράγματα συνεχίζουν όπως ήταν και πριν, δηλαδή ο κόσμος σκοτώνεται, έχει βιασμούς και δεν υπάρχει καθόλου ειρήνη. Κάποιοι ένα κείμενο ειρήνης, πώς το λένε, μία συμφωνία μεταξύ των ηγετών του Κονγκό και της Ρουάντα έπρεπε να είχε υπογραφεί 27 Ιουνίου, αλλά ο πρόεδρος της Ρουάντα κάθε φορά αρνείται να παρευρεθεί στη στιγμή που πρέπει να υπογραφεί αυτή η συμφωνία και έτσι κάθε φορά βάζουν και καινούρια ημερομηνία. Oui, et là, nous avons juste parlé en bref à propos, mais nous avons prévu un texte. Je pense que le texte est sur la table, donc celui qui veut consulter le texte et voir un peu en profondeur de ce que je venais de dire là. Merci beaucoup. Πρόσθεσε ότι υπάρχει ένα κείμενο που έχουν γράψει από τη συνέλευση, οι Κογκολέζοι από τη συνέλευση της Νοταρά, που βρίσκεται στο τραπέζι εκεί πέρα. Το έχουμε μεταφράσει στα ελληνικά. Αν θέλετε μπορείτε να το πάρετε και να το διαβάσετε. C'est pour cela nous les Congolais et les Congolaises on quitte le pays pour venir demander l'asile à Grèce. C'est à cause de ça. Il y a des guerres qui ça termine pas, ça continue seulement. Il y a seulement des viols pour les femmes et les enfants. Donc c'est très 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 difficile là-bas au Congo. Donc c'est ça. Λέει ότι είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε γιατί οι Κογκολέζοι έρχονται στην Ελλάδα και ζητούν άσυλο, γιατί ο πόλεμος δεν τελειώνει και οι γυναίκες και τα παιδιά συνεχίζουν να βιάζονται στον πόλεμο εκεί. Oui, je voulais juste compléter quelque chose à propos de ce qu'il a dit. Donc, si vous voyez la masse congolaise en Europe, pas seulement en Grèce, mais en Europe, c'est à cause de cette situation qui se passe dans notre pays. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui sont ici, qui travaillent, enfin, qui travaillaient dans le pays, mais qui viennent ici, en Europe, rester comme ça sans travail. En fait, c'est de la peine, mais on ne paie rien. Donc, suite à cette situation, on est obligé de quitter le pays et revenir ici.
Donc nous comptons vraiment sur vous s'il y a possibilité de faire passer le message pour qu'il y ait la paix dans notre pays. Nous aimons notre pays, nous voulons rentrer, travailler dans notre pays, mais on peut pas, c'est pratiquement impossible actuellement là, de retourner dans notre pays. Donc nous comptons vraiment sur vous de pouvoir nous aider pour ça. Λέει ότι για μας πολλοί από τους Κογκολέζους που... Mais je pouvais donner un exemple de moi-même. Je travaillais dans mon pays et suite à toutes ces manœuvres-là que je me retrouve ici. Et ici en Grèce, ça fait presque 7 ans que je suis là, mais je ne travaille pas. Je ne travaille pas, je suis comme ça, donc je suis dans la souffrance. Et heureusement pour moi, il y a Notara qui nous a accueillis. Donc, je ne sais pas, ça me stresse un peu quand je parle de ça. Je vous en prie. Merci beaucoup. Είπε ότι μπορεί να δώσει ένα παράδειγμα, το δικό της παράδειγμα, ότι έχει 7 χρόνια που είναι στην Ελλάδα και ενώ είχε μία δουλειά στο Κονγκό, έρχεται εδώ και δεν μπορεί να βρει δουλειά, δεν έχει δουλειά. Και για εκείνη είναι πάρα πολύ δύσκολη η κατάσταση και ευτυχώς βρήκε την Οταρά και μένει στην Οταρά αυτή τη στιγμή. Ευχαριστούμε πολύ σε ομιλητές στο Κονγκό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και μας μιλήσατε. Je vous remercie pour nous parler et pour vous nous dire que votre expérience pour la situation à Congo. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθαν και μας μιλήσανε για τη δικιά τους εμπειρία και για την κατάσταση στο Κονγκό. Parce que je suis un assistant social, je travaille plusieurs ans avec les réfugiés. Maintenant, je travaille à la Camp de Ριτσόνα. Επειδή δουλεύω πολλά χρόνια στο προσφυγικό και δουλεύω τώρα στο Camp της Ριτσόνας, είμαι κοινωνική λειτουργός. Je voulais te dire que je pense que c'est un grand erreur de la loi de Grèce pour l'asile que tous les Congolais... Okay. Πιστεύω ότι είναι τεράστιο λάθος του ελληνικού νόμου του ασύλου, τέλος πάντων, που οι περισσότεροι Κογκολέζοι και Κογκολέζες δεν παίρνουν απορριπτικές. Moi, je souhaiterais, comment je dis ça, que tous les Congolais pourraient travailler à Grèce, prendre asile et tout ça, parce que je pensais votre δικαίωμα. Droit, c'est votre droit. Πιστεύω ότι όλοι πρέπει να πάρουν άσυλο στην Ελλάδα, γιατί πιστεύω ότι είναι δικαίωμά τους. C'est ça, oui, merci beaucoup. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστούμε. Merci. Οπότε τώρα θα ξεκινήσω με τη συζήτηση. Με τη συζήτηση. Και θα κλείνω με το... Όταν έχει κάποιος που θέλει να πω κάτι, έχει κάποιες ερώτησεις σε κάποιον, τώρα